Nws ib ntsis cia koj thauj es koj mus kha ntxa koj txuj ntog yom. Peb Hmoob qab teb mas caij cov tsheb no thauj taws xwb, tsis muaj cov tsheb zoo zoo li nej. Cov no mas thauj taws li no xwb. Peb qab teb no tiaj tiaj xwb tsis muaj kev kuj tuaj heev mus. Tej niag pov tsoob no los mus tag nrho. Cov no thauj ib hnab pem no thiab ob hnab pem no kuj tau, ho nram no mas peb hnab kuj tau lawm. Lub no mas ntev li 70 feem li, mas tso tau ob hnab ntsuab ntsab ib hnab saum toj thiab. Tab no taws mas kuj tau thiab, taws mas tau ntau npaum no ntag hos. Taws mas ntau kawg lawm, thiab tsis rov quav peb muab tus no hloov, muab tus no hloov tev puag tod na mas ntev ntev mas tuaj heev nkoj thauj peb hnab peb hnab quaj kaws xwb. Ho peb ho muab lub no, lub lib no ua loj loj na, lub no, ho peb thaiv lub lib tom no me thiab. Ub, thauj ob puas kiv tib tau li. Tus no mas, tus no peb hloov tus loj loj thiab os, ces nws muaj muaj zog thauj ob puas kiv nws twb tsis ti saum lub log saum no. Siab npaum no mas thauj li cas thauj, yog yus yeem loj yeem muaj zog mas yeej thauj tau li. Xauj ib ntsis kuv nog tau taws tag tseem kom poj niam tuaj saum toj saud thiab, saum cov taws mas kuv thauj poj niam cov taws huv, tsis ntshai. Ho lub no mas ua mus kev cig hmo ntuj, dawb paug cuag tsheb ub tub thiab yam qhov. Saib poj niam tsis paub nog taws, poj niam nog ntawd tsis qaij qaij pem, poj niam nog nrad ntau ntau. Ntse ntse na, ib ntsis kuv tsa hlo ces nws nchuav hlo nram no na. Poj niam, koj kuv nog pem no ntau ntsis thiab, ib ntsis kuv tsa ces nws mam tsis nchuav nram no mog. Tso pem toj no mas, tsis paub nog taws, kwv tso kwv tso nram ko mas ib ntsis mas paub xwb lauj. Wb txom txom nyem wb yuav tau lub ub tub li no xwb. Kuv twb hais na, tso pem no mas, tso pem no tsheb thiaj hnyav pem no. Thauj tag pawg li no, pawg loj npaum na, thauj tag. Thauj ntau phem, cov no mas thauj taws mas haib them. Peb no muaj ntoo yas xwb, hav ntoo yas xwb na. Cov nyob teb chaws Nplog mas nej tias ntoo yas, tab peb nyob teb chaws Nyab Laj peb tias niag ntoo ko xu no, niag ntoo nywm xwb no lauj. Cov ntoo nywm no mas tau nqi kawg no, ob peb xyoos no mas 50 tej li, yog muaj daum kau thiab. Daum kau mas haib kawg. Kuv tus poj niam tus no, kuv es ua kuv quaj quaj na. Saib nws twb npau taws ne, yuav hais tsis tau, hais nws twb muab taws tso. Poj niam siab me me os.